bishi nai. Christian, bhal Christian ekta koribo nimite bishi nai. Isor kotha manibo paribo lage, etu hi ase. Bhal Christian ase na nohoi, Isor kotha manibo pari ase na, etu hi ase. Apni kiman deri prarthana koribo pare, ek saal te kiman fasting koribo pare, kiman bar church jabo pare, etu nohoi de, etu nalage koa nohoi. Eneka sob kori thakile bi Isor kotha toh manibo paria nai koile apni laga toh sob toh nuksan hoi jabo. Apni time phela sob nuksan hoi jabo. Hallelujah. Etu karne bhal para aji huni lobi de. Blessing toh biswasi manu para nakhedai. Bishi manu blessing khedai. Blessing para biswasi manu khan ke khedai. Hallelujah. Biswasi manu kot bi jabo, blessing para khedai kena jai. Unbelievers khan para dhon sompatti bishi jama kuri kena rakhibo aji. Bishi dukh kuri kena, khabole mon hobi na khai kena, cholabo mon hobi na cholai kena, bhal kam bi na kuri kena, bishi morom kuri kena, bosna para kamai kena, jama kuri kena rakhibo. Kali believers khan laga hath te polai jabo. Hallelujah. Blessing para papi manu logot te na thake. Blessing para papi manu laga hath te thakibo mon nai. Polai jai. Polai jai. Tai rasta bisaribo. Koti para polabo, koti para polabo. Rasta bisari kena tai ji hole bi polai jabo tai. Believers khan, biswasi manu Isor kotha mania khan na koti ase bisaribo. Blessing para tai nijor koti ase ho, koti ase ho na. Jabardasti. Isor kotha mania manu khan para polai kena jungle te jai kena lukai jai ase. Hoile bi aro blessing para di khedai ase, aro khedai ase. Jungle te hoile bi jai kena bless kuri lobo. Hallelujah. Believers khan hara laga, Isor kotha mani kena thaka manu khan ki hara laga chance nai de. Praise the Lord. Bosti sob para apni ke khedai dise koile bi, chapai dise koile bi apni na harabo. Church manu sob para apni ke tapai dise koile bi apni na harabo. Khandan manu sob para apni ke chhori dise koile apni na harabo. Hallelujah. Prithibi te dukh digdar sobse dangor wala apni log paise koile bi apni na harabo. Hallelujah. Believers khan toh Isor kotha na mania khan toh bimar nohobo likhia na. Sorom log napabo likhia na. Dukh digdar log napabo likhia na. Log pai de, takhan bi log pabo. Hoile bi takhan na harabo. Hallelujah. Oh, etu manu bi hoise, etu bar toh harabole ase, hoise, uthibo naparibo. Manu apni ke hasai thakibo. Hallelujah. Hoile bi tate Isor toh asurit kuribo aro. Praise the Lord. Aro manu khan para speechless. Kotha bi kobole najana hoi jabo. Enemies khan para, apni laga dushman khan para, apni laga jiban te Isor para kam kuri thaka toh sai kena life change hobo. Hallelujah. Etu nimite aji ami khan ki kuribo lage? Isor kotha manibo lage ase de. Biswas te birabo lage ase de. Tinta kisim manu thake de, believers. Tinta kisim manu thake. Ekta sob para low standard te boha manu khan tu kon khan ase? Low class te thaka manu khan tu kon khan ase? Feelings. Takhan laga feelings upor te thakia. Living by their feelings. Takhan laga feelings logot te para hi thakibo. Etu para ki feel kuribo, eneka hi thakibo life to. Etu para moi to olop khai lobo mon ase, to eni khai lobo na. Etu na kha laga ase, thik nai janile bi, etu para mangi ase to. Tai laga feelings para, mangso icha para mangi ase to khai lobo. Prithibi laga niyom kiba ekta kuribo mon jaise, manu enjoy kuri thaka dekhise to enjoy kuribo mon to jai kena eni enjoy kuri loise. Church jabole lagi ase koina jani ase hoile bi Sunday ase, church timing ase, church laga time bungki ase, jabo lage hoile bi, gao pra, "Jitu dukh ase, najai dibi," koise to naja hoise. Feelings logot te thakia na. Etu pra ki khabo mon ase, etu khilabo. Ki khabo mon nai, etu nakhabo. Etu pra kot jabo mon ase, tate jabo. Kot te jabo mon nai, tate najabo. Isor laga kotha pra koribi koi thakile bi nakoribo. Tai laga feelings pra loud nakorile na. Low standard sob pra third class. Low standard te thaka to feelings te thaka khan ase de. Feelings logot thaka khan. Duita la second class to ki ase? Intellectual manu khan na. Mokos pra thaka manu khan. Lekha pura thaka, nohoile bi mokos thaka manu. Mokos pra hi sob to cholabo. Second class. Mokos pra thaka khan ase. Aro tai khan pra bhabe, prithibi te sob pra high level te thaka moi khan ase. Sobse bhari wala moi khan ase. Mokos thaka manu, intellectual manu khan pra.